No vengan, sí. Ya está temblando. Ya está temblando, sí. Experiencia bastante agradable. Creo que nosotros nos deberíamos enfocar de verdad en ir, sí quisiera pues de hecho agradecer a las chicas el cómo recibieron a mi hija. Muchísimas gracias porque han demostrado que son lindísimas mujeres que me encanta que hagan esta labor social. Muchas gracias. Y bueno, ya sabemos quién es la salvada por el público de Lupita Guerrero. Mira, el gato Caso está asustado. ¿Qué pacha?